BJ Zaute Official YouTube Channel chanchinthar thlirtu le ngaithlatuhai a hmasan in rengin chibai. Vawisun hi Thlaphal ni 27, Ningani a ni a. Chanchinthar ei puong lang hmain thuhma tawite nei ei nuom a. Hun iemani chen, ni iemani zat kha ei channel fe thlengin news ei lo puong thei naw a. Ei channel kha khan ei lo chawl a. A san chu mimal tieng harsatna, buoina lo thei lo ei nei leiin nuom angin ei channel hi ei hung bawzui thei naw a. Hi taka ei channel ngaina taka mi lo subscribe pektu viewers hai in mi hrietthiemna ngen tak zetin ei hung ngen a. Chuong lai zing chun ṭhang a tharin hung la nawk a, ei channel hi tlung taka ei hung fepui theina dingin ei hung inpek thar tum nawk a, eini tienga khawm. Chun subscriber hai khawma in mi hrietthiemna ruol ruolin ṭawngṭaina hai khawm mi lo san hlak dingin ngaina takin ei hung ngen cheu a nih. Awle, chanchinthar puongin ngaithla ngei ei tih. Hmar Inchuklai Pawl, Hmar Students Association, HSA, inkhawmpui lien a vawi 60-na Diamond Jubilee General Assembly le tukuma Sikpui Ruoi chu hung tlung ding Mimtuk thla ni 3-a inthok ni 5 inkar sung khin Dr. HS Thanglung Hall, Saipum, Sinlung Hills, Mizoram-a hmang a ni ding a nih. Khuolien le Sikpui pain Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma ṭhang a tih. HSA inkhawmpui program indung dungzuiin Mimtuk thla ni 3 zan dar 7 khin inkhawmpui hawng ning a ta. Chu huna khuolienin Ricky Lalremsanga, CEM Sinlung Hills Council ṭhang a ta. Hun ser chawngpuiin Zosumthang Hmar, Executive Member, NCHAC Assam ning a tih. Chun khuol inzaumin Lalfakzuala, Chairman, Sinlung Hills Council, Benjamin Lalrawnliana, Deputy Chairman, Zokhumthang Hmar, Executive Member, Sinlung Hills Council, Lalhriatchhunga Hmar, Executive Member, Sinlung Hills Council le hun ser pain Lalrongbawla Pulamte, Member, Sinlung Hills Council hai ṭhang an tih. A zing Mimtuk thla ni 4 niin zingkar huna rorelna inkhawm le inthlangna hun um a ta. Chawhnung dar 12-a inruolsikna le rimawi insukhlimna hieng debate le recitation inruolsikna hai um bawk a tih. Mimtuk thla ni 5 ni hin suna Sikpui lawm huna khuolien le Sikpui pain Mizoram CM Pu Lalduhoma ning a ta, khuol inzaumin Lalbiakzama, Speaker Mizoram le Lalnghinglova Hmar, Minister of State Mizoram hai ṭhang an tih. Hun ser pain Ngursanglur Sanate, MLA Manipur. Special guest in Paolienlal Haokip, MLA Saikot Constituency, Chinlunthang, MLA Singngat Constituency le Letzamang Haokip, MLA Henglep Constituency hai ṭhang bawk an tih. Lungphun hawngna le souvenir tlangzarna um a ta, Sikpui Ruoi kil tlang ni bawk a tih. Zan program Sikpui Night huna khuolienin Robert Romawia Royte, MLA Mizoram, hun ser chawngpuiin Lalthawmlien Hmar, Chairman, BVHTDC Assam, hun ser pa Ngamrothang Hmar, MAC, NCHAC Assam, khuol inzaumin Lalramsang Infimate, IAS, Robert C. Lalhmangaia, MCS DC Kolasib, Professor Ginlianlal Buhril, VC ICFAI University Aizawl le Pi Miriam L. Hrangchal hai ṭhang an tih. Sikpui Night-a hin Special Appreciation Awards, Lifetime Achievements Awards le chawimawina dang dang inhlanna um bawk a tih. Hun hmang sung hin hlasak thiem hran hran han hun kar laka mipui inawi bawk an tih. Tuta ṭum HSA inkhawmpui lien le Sikpui Ruoi hmang ding le inzawm hin Pu Lalramsang Hrangate, alias Zingrin, Muolvaiphei Tuiṭhaphai, Churachandpur chun Run for Unity ti thupuia neiin Solo Ultra Marathon-in Tuiṭhaphaia inthok inkhawmpui hmangna ding hmun Saipum, Mizoram chen tlan tlung a tum a. Hi le inzawm hin Thlaphal ni 28 khin Tuiṭhaphai suoksanin Mimtuk thla ni 3 khin Saipum a tlung ding anga hisap a ni a. Tuiṭhaphai le Saipum inkar solo marathon a tlan ding hi kilometer 500 vel ni dinga hisap a nih. Pu Lalramsang hi tlan, running hi a nuom zawng a hobby pakhat a ni angin half marathon-a voi tam tak a lo ṭhang ta bakah full marathon-a hai khawm voi hni zet a lo ṭhang ta a. Chun kum 2023-a Ruong le vai suoa unau suopui inkhawmpuia khawm khan Muolvaiphei Tuiṭhaphaia inthawk suopui inkhawmpui hmangna hmun Parbung chen kilometer 200 neka hla a lo tlan tlung ta bawk a nih. Jiribam-a Hmar volunteer 10 thihai suina report pe dingin Supreme Court chun NIA le Manipur sawrkar kuoma inhriettirna thu a pek. Kum 2024, Thlaphal ni 11 nia Central Force CRPF han Jiribam-a Hmar volunteer 10 an thathai chungchanga tu chena an thil sui suok dan report chu kum nawk 2026 January ni 12 sung ngeia pe lut dingin National Investigation Agency, NIA le Manipur sawrkarhai chu Supreme Court-in inhriettirna a pek a nih. India Chief Justice thar Surya Kant-in Supreme Court Chief Justice dinga intiemkamna a nei zo ni khat hnunga hi thupek hi an suok nghal a nih. Hearing huna hin Hmar volunteer 10-hai aiawin Advocate Vishwajit Singh a ngir a, Central Forces han nunrawng taka an that Hmar volunteer 10-hai sunghai chun mi 10-hai hin tharum an thaw naw a, security force han an man hnunga nunrawng taka an that, inkaptuona tehlem fake encounter-a kaphlum an nih tiin an intum a. Hieng lai zing hin khingtieng panga Manipur sawrkar ruok chun mi 10-hai hin Jiribam Police Station le a bula um CRPF post an kap leia inkaptuonaa kaphlum an nih tiin a hril ve thung a nih. Central Forces CRPF han nunrawng taka Hmar volunteer 10 an thathai kha Lalsiemlien Hmar kum 30, a pa Famtakkunga Valpakot Churachandpur, Henry Lalsanglien kum 25, a pa Famta Lalnunmawi Khawpuibung Churachandpur, Elvis Lalropui Zote kum 21, a pa Lalṭansang Khawpuibung Churachandpur, Robert Lalnuntluong kum 16, a pa Albert Amo Ngurte Churachandpur, Joseph Lalditum kum 19, a pa Rosangzuol Muolvaiphei Churachandpur, Lalṭhanei Infimate kum 22, a pa Khawpuihlun Muolvaiphei Churachandpur, Francis Lalzarlien kum 25, a pa Vanlalsung Thenmuol Churachandpur, Rulneisang kum 30, a pa Lalsonlien Tuolbung Tipaimukh, Ramneilien kum 29, a pa Rema Thenmuol, le Fimlienkung kum 31, a pa Benjamin Ngurte Churachandpur hai hi an nih. Hieng Hmar volunteers 10 thihai ruong chu Silchar Medical College-a postmortem thaw a ni a. Postmortem report-in a tarlang danin an taksaa silaimu lutna hnuhma tam tak hmu ding a um seng a. Silaimu tam lemhai chu an hnung tienga inthoka kap an ni a. Chun silaia kap hlum el ni loin nasa taka sawisak an nina an taksa hmu thei dingin an lang bawk a. Ṭhenkhat taksaa silaimu lutna 12 chuong a um bawk a. Hmar pasalṭha palihai lem chu an mitmu khingtieng khel dawk an nih tiin postmortem result-in a hril sa bawk a nih. Maoist cadre 41 sawrkar kuta inpe. Zani Nilaini khan Chhattisgarh, Bijapur district-a police hai kuta Maoist cadre 41 an inpek a. Annihai laia cadre 32 hai luman belkhawm cheng vaibelsie khat chuong zet nei lai an nih tiin thusuokin a hril. Maoist 41 inpehai lai 12 hai hi nuhmei an ni a. Cadre palihai chu PLGA Battalion Number 1 le company dang danga mi niin Platoon le Area Committee Party member 11, PLGA members pahni, Militia Platoon Commanders pali, Deputy Commander pakhat, Militia Platoon members paruk le a dang po Frontal Unit an nih. Annihai lai hin cheng nuoi riet luman nei lai Panru Hapka alias Mohan, Bandi Hapka, Lakhu Korsa, Badru Punem, Sukhram Hemla, Manjula Hemla, Manjali Madhavi alias Shanti, Jairam Kadiam le Pando Madkam alias Chandini hai an ṭhang a. Chun cadre pathumin luman cheng nuoi nga nei lai, cadre 12-in luman nuoi hni nei lai le cadre parietin luman cheng nuoi khat nei lai seng niin thusuokin a hril. Bijapur district-a hin liem ta kum 2024 January thla inthok tu chena Maoist cadre 790 haiin silai le sawrkar kuta an lo inpek lut ta a. Chhattisgarh-a hin thla 23 liem ta sung khan Maoist cadre 2200 haiin tharum thawna bansanin ralthuom hai le sawrkar kuta an lo inpek lut ta bawk a nih. Delhi Red Fort hmuna bomb sukpuokna le inzawmin mi pakhat man belsa nawk ta. Mana um po mi pasari an tling ta. Liem ta Thlaphal ni 20-a Delhi Red Fort bula car hmanga bomb sukpuokna le inzawma National Investigation Agency, NIA-in suizuina sina hma an laknaa mi pakhat an man belsa nawk ta. Tu chena an man po hi mi pasari an tling ta, tiin NIA thusuokin a hril. Tuta ṭuma an man hnung tak hi Faridabad-a cheng Shoaib a ni a. Ama hi bomb sukpuok hmaa bomb sukpuoktu Umar un Nabi ṭhangpuitu nia hriet a nih. Hi thubuoi hi Union Home Minister chun NIA kuta a pek sawng hnungin state hran hrana police hai ṭhangpuina hnuoia suizuina sin investigation chu hmawr takin a la fepui zing a nih. Booth Level Officer pakhat thuomhnaw inbel loin saruokin Special Intensive Revision sin a thaw leiin ban a nih. North Kerala District sunga Tavanur Mandal hmuna Electoral Rolls Special Intensive Revision sin thawtu Booth Level Officer pakhat chu enumeration forms a sukbit lai mipui hmaa thuomhnaw inbel loa saruoka an pholang leiin a sina inthawk ban a nih. Hi BLO khawsak dan hi Electoral Registration Officer kuoma intlun a ni hnungin inhrilfie dingin inhriettirna pek a ni a, sienkhawm inhrilfiena ṭha tak a pek thei naw leiin a sina inthawk inchawltir a nih. India Constitution Day hmang huna India President-in ṭawng pakuoa inlet Constitution a tlangzar nghal. Zani Nilaini khan New Delhi-a Samvidhan Sadan Central Hall-a Constitution Day hmang a ni a. India President Droupadi Murmu inrawinain Constitution Preamble tiemna nei a ni bakah President-in ṭawng pakuo hieng Malayalam, Marathi, Nepali, Punjabi, Boro, Kashmiri, Telugu, Odia le Assamese haia inlet Constitution a tlangzar nghal bawk a nih. Hi huna hin President-in thu a hrilnaa chun, Constitution hi ram kalchawina vengtu a ni a, Constitution siemtuhai khan ei mimal democracy hnuoia chanvohai venghim zing an nuom a, India ram hlawtlingna ropui tak chu mi rethei vaibelsie 25 hai retheina ngirhmuna inthawk ṭhuoisuoka an umna hi a nih. Democratic system sukhrattu chu ṭhalaihai, nuhmeihai, Scheduled Caste, Scheduled Tribe, lo neitu, mi hnuoihnung le kum naupanghai hi an nih tiin a hril. Hi huna hin Lok Sabha Speaker Om Birla khawma a hrilnaa, Constitution hi a thu le a taka zui a ni chun, tuta inthawk kum 2047 chena India ram hi developed country pakhatin an chang hman ding a nih tiin a hril a. Prime Minister Narendra Modi khawma hun a hmang venaa, hi ni hi India mihai kuoma zalenna chu hamṭhatna chanvo chau ni loin, mawphurna le inpumkhatna dinga kona a nih ti hril nawntu a ni a. Vawisuna hmalakna dang dang hieng Digital India, Fit India, Swachh Bharat Abhiyan le Ek Ped Maa Ke Naam hai khawm hin ram inpumkhatna sukchiengtu an ni a. Ṭhalaihai hratna, thil thar siemsuokna le ram hmangaina fe thlengin kum 2047 chena hin India ram hi ram hmasawna siem puitling thei a nih tiin a hril. Tukuma India ramin Constitution Day a hmangna Bhutan Chief Justice Lyonpo Norbu Tshering, Kenya Chief Justice Martha K Koome, Mauritius Chief Justice Rehana Bibi Mukli Gulbul le Sri Lanka Chief Justice Preethi Padmanabh Surasena ṭhangin rambung 10-a inthawk Chief Justice an ṭhang a nih. Zani Nilaini khan Hong Kong khawpuia mihriem chengna in sawngsang Wang Fuk Court Housing Complex-a kangmei rapthlak tak el suoka mi 44 han thina an tuok bakah midang 300 chuong vel chu an chanchin hriet a la ni naw zing. Thina tuokhai lai hin pakhat chu kangmei ṭheltu firefighter a ni a. Hliemna tuok mi 30 chuong hospital-a enkawl mek an nih. Kangmei suokna hmun tak hi Tai Po District sung a ni a, Hong Kong hmar tieng pang khawpui pu tieng mainland China khawpui Shenzhen le ramri hnai tienga um a nih. Kangmei hi zani Nilaini zanril chena khan thunun thei a lo ni ta. Mei chawk hi a nasa leiin a lung hle a, sansuokna sinthawhai nasa takin a suk harsa pha a. Kangmei suok hi a nasat dan inkhina an sang tak level 5-a sinsie a nih. Kangmei suokna housing complex hi building pariet a ni a, apartments 2000 vel a um a, mi 5000 vel complex-a hin an cheng niin Director of Fire Service Andy Yeung chun a hril a nih. Building complex kang lei hin a bul hnaia um building iemani zat khawm a kang kai leiin kangmei suok hi a nasa hle a nih. Thina tuokhai laia pakuohai chu a hmuna thi nghal an ni a, a danghai chu hospital panpui an ni hnunga thi an nih tiin a hril bawk a nih. Vai pathien milem, Mother Mary anga cheitu vai puithiem pandit pakhat man a nih. Mumbai Chembur hmuna Hinduhai pathien Kali Mandira an sie vai pathien nu Kali lem chu Christian-hai Mother Mary anga thuom inbeltira Isu anga naute inpawmtirtu hi temple-a thawktu vai thiempu pandit chu police-han an man a. Sakhaw pakhat suksietua intumin a chunga section 299 thubuoi inawrtir a nih. Hi thiltlung hi right wing-han an lak thupui khawp el a, police-hai chu ṭha taka suizuina sin neia, ama le an thuruolpui an lo um a ni khawma mana an chunga action khau tak lak ni ngei dingin tiin an hril bawk a nih. Vawisun khan United States White House tuollai National Guard mi pahni Afghan mi pakhatin a kap hlum. Pawithawtu hi Rahmanullah Lakanwal, kum 29-a upa niin, ama hi Afghan mi niin hriet a ni a. MPD Executive Assistant Chief Jeffrey Carroll-in a hrilna, pawithawtu hi Afghan ralruk thaw pawl Taliban-hai le inzawmna nei niin a hril. Awle, vawisuna chanchinthar ei hung suklang theihai po chu khanghai kha an nia. Chanchinthar thlirtu le ngaithlatuhai in rengin mangṭha.